Ҫак эрнерен 65 ҫултан аслӑраххисем больничнӑй илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ӗҫлекенсене пырса тивет. Документа икӗ эрнелӗх пама йышӑннӑ ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшчен. Аса илтеретӗп, Раҫҫейӗн Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви аслӑ ӑрури ҫынсене куҫӑмсӑр ӗҫлеме сӗннӗ. Анчах та пурин те ун пек май ҫук. Ҫавӑнпа та 65 ҫултан аслӑраххисем больничнӑй илме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ документа тума ниҫта та каймалла мар. Ӗҫпе тивӗҫтерекен организаци ҫак тивӗҫе хӑй ҫине илет. Кирлӗ информацие социаллӑ страхлав фондне яраҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх йӗркесене Раҫҫей Правительстви йышӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх больницӑсенче, лавккасенче, аптекӑсенче тата ытти пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенче ӗҫлекенсене пырса тивмест. Сӑмах май, халӗ Чӑваш Енре тӗрлӗ организацире 65 ҫултан иртнӗ вунӑ пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсен килтен тухмалла мар. Ҫакӑн пек килте тухмалла мар, самоизоляци правилисене пӑхӑнса тӑни питӗ кирлӗ. Енчен те вӗсем ҫак йӗркене пӑсаҫҫӗ пулсассӑн, кайран вӗсенчен саккун тӑрӑх каялла ҫав укҫине, пособи укҫине шыраса илме пултараҫҫӗ. Ӗҫлеме пултарайманнине ҫирӗплетекен документа мӗнле илессине тата ытти ыйтӑва социаллӑ страхлав фондӗнче йӗркеленӗ хӗрӳ линипе ӑнлантарса параҫҫӗ. Унӑн номерӗ 30 39 09.